Kiban huköm ata syubhat nyang ka lheueh tanyoe pajoh. Seudangkan ata nyan gohlom talakée idin. Seulama gohlom na idin, syubhat nyan nyang geukheun deungon syubhat, sesuatu yang belum ditentukan halal dan haram, namanya nyan ata nyang hana jelas haleue ngon hareuem geukheun syubhat. Kiban cuntoh? Le macam cuntoh. Nyang biasa keujadian-keujadian bak geutanyoe, meunyo geutanyoe, ureuëng nyang meukat meutuka barang. Geutanyoe na tayue kirém, igob pih na yue kirém. Watée ka trok gadôh alamat. Peue ka ata geutanyoe ata ataupun ata ureuëng laén. Nyan syubhat keuh. Lé ureuëng jih geupeugah ata gobnyan, lé geutanyoe tapeugah ata tanyoe. Hi saban-saban. Maka nyan syubhat. Ata nyang lagée-lagée nyan na dalam kaedah untuk leubeh seulamat geutanyoe. Idza ta'arada halal wal haram, ha, neupeugah lé Imam Syafi'i, quddimatil haram li'annahu ahwat. Kalau seandainya pada satu benda di situ ada nilai haramnya dan pada benda itu pula ada nilai halalnya, mana yang lebih kita dahulukan? Meunyoe arahan nyang leubeh seulamat, quddimatil haram. Leubeh pasti tateurimong nyang tacok nyang hareuem. Pakon piléh nyang hareuem? Li'annahu ahwat, karena nyang hareuem leubeh seulamat, leubeh ihtiyot. Meunyoe keujadian lam gampông, teungoh blang luwah, meuteue, cuntoh. Dalam blang nyan, na imeu'en itiek tanyoe, na imeu'en itiek gob. Itoh treuk boh itiek saboh. Pat itoh? Lam blang, ataupun ateueh ateueng. Nyang keubuet-buet boh itiek ateueh ateueng nyan sapoe boh. Nyang ka teuntée boh itiek. Nyang ka teuntée. Ha, ben treuk nak jaweueb droeneuh. Ha? Ha. Nyan boh itiek nyang na ateueh ateueng nyan sapoe boh, boh itiek. Po jih sapoe. Artinya, pemilik nyan boh itiek nyan, itiek sapoe nyang toh boh. Peue itiek tanyoe, peue itiek gob. Nyan keuh nyan nyang geukheun syubhat. Lé ureuëng jih geupeugah boh itiek geuh nyan, tanyoe tapeugah boh itiek tanyoe. Ma nyang beutôi nyang ta? Hana taduri, karena hana cam goh, dah hana nan. Hana meutuléh nan, hana label. Untuk leubeh seulamat bagi, lakée idin. Ataupun meuridha-ridha, ataupun leubeh awai ju peugah. Nyoe ka musém luwah blang. Itiek peuleueh lam blang. Itanyoe sabe-sabe peurara itiek dan peugah-peugah. Nyoe meunyoe teukeudi na meurumpok boh itiek lam blang, soe nyang teumé nyan po jeuet. Jeuet geukheun. Nyang penting haleue. Na ureuëng geupeugah, "Meunyoe boh itiek lôn bék kacok." Nyang meupeugah bék cok, ka kheueh. Bék tacok. Na dua droe ureuëng jeuet cok. Nyan itiek nyang han jeuet cok bék mé-mé inan. Nyan na lom gu. Tapi dia tapeugah sang nyoe sang kon, syubhat. Binatang nyang hana soe peulihara, nyan ijih po pat ia iduek. Dah contoh, cangguek. Kan gohlom na ureuëng peurara cangguek. Gohlom. Cangguek lam lampôh lôn, nyan cangguek lôn. Seulama imé lam lampôh lôn. Sabab nyan hana peumilék. Binatang liar hana soe peulihara. Nyan pat ia imé ata ureuëng nyan. Tanyoe na manok. Ibeudôh manok droen ijak pajoh cangguek. Cangguek pat ipajoh, cangguek lam lampôh lôn. Nyan manok droen pancuri. Pakon ipajoh cangguek lôn? Man pajan neupeulihara neuh lam lampôh lôn. Man mata lampôh droen ata droeneuh. Meunan ukoe. Man kiban cara ka ipajoh lé manok lôn, neupeugah bak manok. Watée ineuk pajoh cangguek, yue lét ilée lam lampôh droeneuh. Yue picrok ramé-ramé, teuka trok lampôh jih pajoh droeneuh. Ha, nyang ka ata droeneuh. Meunyoe teukeudi ata nyang hana-hana jeulaih, boh mamplam rhot ateueh pageue. Itanyoe na bak mamplam, igob na bak mamplam. Antara mamplam ngon mamplam na pageue. Rhot boh. Lam lampôh tanyoe, cabeueng gob na lampôh tanyoe, cabeueng tanyoe na lam lampôh gob. Nyan boh mamplam nyan syubhat. Maka jih meunyoe taneuk peuteupat huköm syariat nyoe, meunyoe teupat teungku jai that masalah. Nyang keujeuet tatangieng batat-batat ureuëng kan, kadang ata droe, kadang ata gob. Meunyoe ka paké-paké dawa-dawa nyan hana meuhaleue-haleue lé. Nyoe keu nyoe geupeugah, bék tameudawa, bék tameupaké sabe keudroe-droe. Tameujeuet-jeuet. Geutanyoe ka lheueh geupeusyara lé Allah, artinya meuridha-ridha. Keusimpulannya, kiban cuman kiban ata syubhat nyang ka lheueh tapajoh. Sigohlom talakée idin, sigohlom talakée idin, nyan hana jeulaih tateutuih. Kadang ata tanyoe, kadang ata gob. Meunyoe ata tanyoe, uroe kiamat seulamat. Meunyoe memang dalam ileumèe Allah Taala ata gob, berarti nyan hareuem. Ngat aman bagi lakée idin. Tameujeuet-jeuet. Blang ku. Ha, ureuëng luwah blang. Ureuëng na blang. Bataih blang, ateueng. Ateueng nyan, tanoh. Kan beutôi. Antara blang ngon blang, ateueng jih tanoh. Nyang namanya tanoh, meunyoe ié blang rot noe na, rot noe hana ié, nyoe tanoh rot noe basah. Pakon? Itarek bacut lé tanoh rot noe, ié rot noe. Ureuëng nyoe bala geuboh baja, nyoe blah noe hana baja. Nyan padé rot noe, iôt baja rot noe. Icok keudroe, nyang keu nyan syubhat. Meunyoe teukeudi pasoe pacok trieng, lam ateueng, panjuri. Nyang teuh panjuri, itibuk lé tikoh. Ka taeu. Ha, nyan hana tapeureumeun, panjuri. Meunyoe teukeudi plah ateueng teungoh malam, nyan peurampok. Ngat aman-aman bagi, watée ka lheueh kumeukoh, ateueh ateueng ju mat-mat jaroe. Lôn kalon gampông lôn jameun. Watée lôn mantong lôn duek i gampông, nyan até ka lheueh musém luwah blang, ka lheueh bagi-bagi jakeuet. Nyoe teumalam mantong geuneuk bui, ka geupeugah pengumuman geutukat padé jakeuet. Nyan lôn kalon i gampông. Malam singoh geubagi jakeuet. Nyoe malam nyoe na khanduri i meulasah. Nyan lôn kalon i gampông lôn beureuji. Malam nyoe hom hana lôn woe-woe, karena ka treb hana tawoe dan hana taeu. Keupeue geupeugét khanduri? Nyan peuteugat khanduri bacut sapo geupeuteubiet karena untuk syukuran. Ha, syukur bersama karena ka geubri nikmat lé Allah Taala ka panen. Peuteubiet aneuk yatim, peuteubiet ureuëng mandum ateueh nama ureuëng nyang na lam gampông teubiet untuk meukhanduri. Watée ka lheueh pajoh khanduri neubeudôh teungku imum, neudong neupeugah haba. Nyoe uroe nyoe geutanyoe ka panen. Alhamdulillah, raseuki neubri lé Allah bacut-bacut sapo. Ngat haleue tapajoh, karena watée tajak u blang watée nyan hana saban kadang keujadian. Na ié blang tanyoe ilée lam blang gob, ié blang gob ilée lam blang tanyoe, macam-macam keujadian. Jadi ngat haleue-haleue tapajoh donya akhirat, leubeh gét nyoe malam nyoe tanyoe tameuridha-ridha, tameumeu'ah-meu'ah. Kamoe ateueh nama ureuëng tuha kamoe, hei ureuëng droen keunoe meulasah. Kamoe neuk lakée idin, gantoe neumeulakmah-mah lé ureuëng droen untuk kamoe jeuet keu peuwakilan. Teukeudi meunyoe na ié blang droen ilée lam blang gob, ataupun ié blang gob ilée lam blang droen, tanyoe nyang sama-sama tameulang. Ka neupeuidin-peidin neupeumah, geujaweueb lé ureuëng, ka seuleusai. Nyan geukheun meuridha-ridha. Ha, nyan idin. Sigohlom talakée idin, nyan mantong teugantung antara halal dan haram. Pertanyaan nyang keudua, peue-peue mantong nyang jeuet keu riba dalam jual beuli? Peugah beungkai. Walaupun tapeungeut. Nyoe padub sikrek? 15 ribèe. Oh, ku meuhai that goe. Ai cupo. Lôn kucok idéh nan tuduk. Nyan beutôi ngon salah tapeugah ho. Kok jih ka peugah. Lôn kubloe idéh 10 ribèe. Man ka wajar. Pat kuyue kirém keunoe, nyang trok, nyang han. Lôn peubloe 15. Pangkai lôn dubnoe. Nyan hanjeuet na. Ha, sabab jih na riba, riba óh watèe tapeugah-peugah hareuga. Riba fil akad. Man nyang leubeh seulamat geutanyoe bagi nyang leubeh seulamat, tanyong lé ureueng, padum nyoe? Sekian. Meuhai that goe, hai neulakèe kureueng. Padub teuma neupeukureueng, padub neulakèe. Man Nabi teuh kulakèe kureueng, hai ku ilèe. Meunyoe cocok, tapi meunyoe teukeudeh hana cocok, tayue jak laén. Nyang bèk gabuek. Tanyoe meunoe, nyang peunteng meulagot. Meunyoe nyan rhom peungeut droe keudroe. Hai meuilanya teuh. Ka roh tapeugah ata hana peureulèe. Peugah lagèe na. Nyoe barang jih dubnoe. Man dubnoe lôn peubloe. Man pakon meuhai that na peubloe, dubnoe yum. Meunyo bak lôn dubnoe yum. Man bak keudè jih dub deh gob, oh jak keudeh na peue-peue. Dan bèk yo teukahan lagot. Pakon rezeki geutanyoe ka lheueh geubagi-bagi lé Allah. Hai lé Iblih di kan. Ti peulalé geutanyoe, beunyan, beumeunyét-nyét. Pulang ureueng meubloe pah-pah. Nyang kan treb juga. Ha, ngat treb geudong, peugah nyoe, peugah jih, peugah meunoe, peugah meudeh. Seubeutôi jih ata nyan hana peureulèe. Peugah lagèe peureulèe aju, padub sekian. Oh, na kureueng? Na, padub kureueng? Dubnoe. Geukheun lé ureueng. Meunyo lagèe nyan tameukat han lagot. Lagèe ibloe bak Brimob. Ha, teugang. Meunyo teukeudi tanyoe taneuk mayang, bèk nyang jeuet keu desya. Karena bahasa-bahasa laén hana payah tapeutreb-treb, bèk rhom peugah ata salah. Peugah lagèe na aju. Nyan insya Allah aman geutanyoe 'oh watèe jual beli. Dan bèk jeuet menyakiti kepada ureueng laén, ka riba tok desya. Menyakiti ureueng laén, gurur, rhom peungeut. Ha, ka lagèe na rhom peugah. Ha. Oleh nyan nyang keulhèe, bagaimana hukum seorang istri keluar daripada rumah untuk berzikir tanpa izin daripada suami? Hanjeuet. Pakon berzikir sunat. Nyang hanjeuet geutham lé lakoe, geujak mita ileumèe fardhu ain. Meunyo geutham nyan lakoe desya. Ureueng inong tanyoe keuneuk jak beuet, geujak mita ileumèe fardhu ain. Nyang ta ileumèe fardhu ain, ileumèe untuk sah turi Allah, untuk sah ibadat, untuk jaga ibadat. Kan, ileumèe tauhid, ileumèe fiqah, ileumèe tasawuf, ileumèe nyoe geujak mita. Én ukuran glah fardhu ain, nyan tanyoe hanjeuet larang. Meunyo peurumoh tanyoe bèk iteubiet, peubeuet keudroe. Hanjeuet mita ureueng peubeuet. Han geutem, peupah. Karena tanggong jaweueb lakoe rayeuk masalah ibadat ureueng inong. Man geuteubiet meuseu geujak meuratéb, jak meuratéb tok, oh. إن الله وملائكته يصلون.